alaihi wasallam, khususan ila ruhi Sayyidah Khadijah, thumma ila ruhi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, thumma ila ruhi Syekh Saman Al-Madani, thumma ila ruhi Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari, thumma ila ruhi Syekhuna Zaini bin Abdul Ghani, syai'un lillahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi ja'alal ilma arfa'as sifatil kamaliyah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, alladzi khassa man syaa'a min ibadihi bil mathilil hikamiyah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi khassa Allah ta'ala bi jami'i kamalatil ubudiyah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin alladzi mala'a Allah ta'ala qalbahu sallallahu alaihi wasallam min jalalihil a'la jalla wa ala wa ayyanahu sallallahu alaihi wasallam min jamalihil asna fasara sallallahu alaihi wasallam masruran mansura wa ala alihi wa ashabihi wassalikin ala nahjihi fanalu khairan wafira. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya war rasula. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, innal abda idza adnaba minallahi ta'ala alaihi bi arba'i khisal la yahjabu anhu rizqa wa la yahjabu anhu sihah wala yuzhiru alaihi dhanba wala yu'aqibuhu ajila amma ba'du. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala, karena mana kudrat dan iradatnya jualah sehingga kita di sini dapat berkumpul. Tujuan kita sama, yaitu untuk menunaikan perintah Allah, yaitu mengerja sembahyang subuh sekaligus secara berjamaah, dan seterusnya lagi diisi dengan ceramah agama. Alhamdulillah, salawat serta salam kita tidak lupa marilah kita curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dan salawat kedua kalinya marilah kita haturkan kepada keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau, pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Di sini ulun terlebih dahulu minta maaf jika ada kata-kata ulun ada terdapat kesalahan, baik itu disengaja maupun tidak disengaja, ulun minta ribuan maaf. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, tadi ada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang berbunyi, innal abda idza adznaba minallahi ta'ala alaihi bi arba'i khisal la yahjubu anhu rizqa wa la yahjubu anhu sihah wala yuzhiru alaihi dhanba wala yu'aqibuhu ajila. Jika seseorang hamba mengerja dosa, sesungguhnya Allah tetap akan menganugerahi baginya 4 macam. Hadis menjelaskan tentang masalah seorang hamba memperbuat dosa.
tetap bahwasanya Allah Subhanahu wa taala akan memberi anugerah baginya 4 macam. Yang pertama yaitu Allah Subhanahu wa taala tidak menutup jalan rezekinya. Jadi seorang hamba ini mengerja maksiat, maka Allah Subhanahu wa taala tidak menutup jalan rezekinya, tetap Allah Subhanahu wa taala memberi. Dan yang kedua, apabila seorang hamba mengerja dosa, maka Allah tidak menutup jalan kesehatan badannya. Seorang hamba ini mengerja maksiat, tetap Allah Subhanahu wa taala memberi kepadanya sehat badan. Banyak sudah terjadi nang kayak itu tah. Dan yang ketiga lagi, apabila hamba Allah mengerja dosa, maka Allah tidak membuka dosanya itu di depan umum. Seorang hamba ini mengerja maksiat, Allah tidak membuka keaibannya di tengah orang banyak. Ini anugerah nih, pemberian Allah. Untung kalau kita tuh mengerja maksiat, untung benar Allah menutupi. Jakainya dibukakan oleh Allah Ta'ala bentuk maksiatnya di tengah orang banyak, kayak apa kita? Supan benar kalau tahu. Tapi Allah nih memberi keanugerahan kepada hambanya. Orang yang mengerja maksiat, kada dilihatakan oleh Allah Subhanahu wa taala dosanya di tengah orang banyak. Dan yang keempat, apabila seorang hamba itu mengerja maksiat, Allah tidaklah menyiksa kuntan di dalam dunia. Kada langsung diadab oleh Allah taala di dalam dunia. Ini anugerah juga ini. Orang mengerja maksiat, gaweannya berdusta, kada diadab oleh Allah Ta'ala di dalam dunia, kaina di akhirat. Ini tuh termasuk anugerah nih. Cakainya mengerja maksiat, umpamanya di dalam dunia diberi oleh Allah Ta'ala juga di dunia adabnya. Orang rancak berdusta sekalinya napa langsung untungnya tasalihu. Kan cakainya kayak itu tuh kayak apakah le? Banyak mau kada aku nang berdusta nih tata. Kada langsung tuh diadab oleh Allah Ta'ala di dalam dunia tah. Orang nih mengerja maksiat, siang malam orang aja dikoyai, orang aja disambati. Cakainya Allah ma'ajab langsung tuh di dalam dunia tah. Diberi oleh Allah Ta'ala penyakit gigi, bila menyambati di orang sakit gigi, dia mengoyai di orang sakit gigi, sebagai adabnya nih tata. Kada dek pangleh anu nih sifat nang mengoyai di orang kada ada lagi mau. Tapi Allah memberi anugerah kepada hambanya yang berbuat maksiat di dalam dunia, kada langsung diadab oleh Allah di dalam dunia, kaina di akhirat. Untung benar nih tata. Kalau inya umat-umat nang lain pian, kalau umat nang lain toh bilanya mengerja maksiat langsung hari itu juga diberi oleh Allah Ta'ala. Ayo tuh umat nang lain toh, adik kita umat Nabi Muhammad, untung benar nih, untung benar kita menjadi umat Nabi Muhammad tuh untung toh. Napa untungnya napa? Allah Subhanahu wa ta'ala memberi kepada umatnya Rasulullah, memberi keampunan secara cuma-cuma. Ada itu nang sejenis nang kayak apa memberi keampunan secara cuma-cuma? Apabila orang itu menamui bulan, nah bulan apa masih nang orang hana puasa, bulan hana puasa atau bulan apa dah? Bulan Sa'ban dah. Ayo kan mispu Sa'ban dah. Allah memberi keampunan secara cuma-cuma.
Bila inya memasuki bulan Sa'ban, nang pas nang 15 itu tah puasaan kan itu. Puasa apa ngarannya? Nisfu Sa'ban kah? Nah, pas masuk malamnya itu tah diampuni oleh Allah Ta'ala seluruh dosa orang mukmin secara cuma-cuma. Ayo pian, habis beretan dosa nang berhubungan lawan Allah tah. Tapi ada nang kada diampuni, ada atau gawian itu tah. Di antaranya dosa nang kada diampuni oleh Allah, di antaranya tuh dosanya tuh durhaka anu kuitan. Datang ke tempat orang nang katuju menyihir di orang ke tempat napa tuh sihir menyihir tuh. Datang ke situ. Nah, itu tuh masuk nang kada diampuni tuh. Ini orang yang bagus-bagus saja tuh. Mendapati bulan nisfu Sa'ban diampuni oleh Allah Ta'ala dosanya secara cuma-cuma. Ayo pian luar biasa. Untung benar kita dijadikan umat Nabi Muhammad. Keuntungannya bagi umat Nabi Muhammad, ujar Rasulullah, kullu ummati dakhalal jannah, semua umatku masuk ke dalam surga. Ini keuntungannya umat Nabi Muhammad. Nah, lalu pulang ada tarusannya hadis, illa man aba, kecuali orang yang tidak mau masuk surga. Ayo, siapa yang kada hendak masuk surga? Ujar Rasulullah bahwasanya umatku ini beretaan masuk ke dalam surga kecuali orang yang kada hendak. Barangkali di sini bilang beretaan hendak nih masuk surga nih. Ini keistimewaannya tuh. Untung benar Nabi Musa alaihissalam, Nabi Musa meminta kepada Allah untuk meminta kepada Allah, minta jadikan umatnya Rasulullah. Ya Allah, jadikanlah ulun sebagai umat Rasulullah, jadikan ulun umat sebagai umat Nabi Muhammad. Ujar Allah Ta'ala, hai Musa, bahwasanya engkau sudah aku jadikan seorang nabi, bahwasanya engkau sudah aku jadikan seorang rasul. Ujar Nabi Musa, ya Allah, ulun ikhlas, ulun ridho, pangkat kenabian ulun, pangkat kerasulan ulun dicabut, asalkan ulun jadikan umat Nabi Muhammad. Ayo pian, luar biasa. Kan Nabi Musa aja tuh anak jadi umat Nabi Muhammad. Kita kada ada meminta kepada Allah, ada juga kita meminta kepada Allah, ya Allah jadikan ulun sebagai umat Nabi Muhammad. Kada ada kalau tuh. Wah, untung benar kita. Dihikayatkan bahwasanya sesungguhnya Nabi Adam alaihissalam berkata, ini ucapan Nabi Adam, sesungguhnya Allah mengkaruniakan 4 kemuliaan kepada umat Nabi Muhammad, sementara tidak dikaruniakan kepadaku atau kepada umatku. Ujar Nabi Adam nih, ujar Nabi Adam bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala mengkaruniakan kepada umat Nabi Muhammad itu ada 4 kemuliaan. Sedangkan kepada aku kada diberi, sedangkan kepada umatku kada diberi. Ini hanya khusus kepada umat Nabi Muhammad. Yang pertama, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi karunia. Ini ujar Nabi Adam, taubatku dapat diterima jika dilakukan di Mekah, tetapi umat Muhammad dapat bertobat di mana saja dan juga diterima. Ayo pian nih sebagai kemuliaan nih bagi umat Nabi Muhammad nih. Ujar Nabi Adam, kalau aku bertobat kepada Allah, amun inya kada di Makkah, aku bertobat kada diterima tobatku. Sedangkan umat Nabi Muhammad di mana saja tempatnya inya bertobat diterima oleh Allah. Ini salah satu kemuliaan daripada umat Rasulullah. Kalau umatku, ujar Nabi Adam, mengerja maksiat,
mengerja salah kepada Allah, kalau ia bertobat, kalau kada di tempat di Makkah kada diterima tobatnya. Kan ini umat Nabi Adam, termasuk Nabi Adam juga. Sedangkan kita umat Nabi Muhammad, di mana aja kita berada, di mana aja kita bertempat, di situ kita bertobat kepada Allah. Ini salah satu kemuliaan diterima oleh Allah. Di masjid kita bertobat kepada Allah, diterima. Di rumah kita bertobat kepada Allah, diterima. Jangankan di masjid, jangankan di rumah, umpamanya toh di pahumaan aja toh, kita ada berbuat salah kepada Allah di pahumaan atau di hutan, di situ kita bertobat, diterima oleh Allah. Kan biar untung benar nih kada berpilih tempat atau Allah atau kan. Kalunya Nabi Adam atau umat Nabi Adam am kada di Makkah kada diterima tobatnya. Nah, ini perkataan daripada Nabi Adam alaihissalam. Dan yang kedua lagi kata Nabi Adam, tadinya aku berpakaian, setelah berbuat maksiat maka aku dibuat telanjang. Tetapi umat Nabi Muhammad melakukan maksiat dengan telanjang, justru kemudian diberi pakaian. Ayo, Nabi Adam berbuat salah, langsung dihilangkan daripada tubuh Nabi Adam kain atau pakaian. Jadi betilanjang Nabi Adam tuh jadi betilanjang jadinya lagi. Ayo berbuat salah nih tuh. Ujar Nabi Adam, aku mengerja atau memperbuat kesalahan kepada Allah, maka aku dibuat oleh Allah Ta'ala telanjang, kada berpakaian lagi. Sedangkan umat Nabi Muhammad mengerja maksiat, telanjang, ia tuh tetap diberi oleh Allah Ta'ala pakaian. Menggui maksiat napa nang betilanjang dah. Nah, imbah itu tuh berpakaian kalau langsung culup salawar, culup baju, culup kopiah, imbah tuntong. Ayo menghormati juga memacul ke kopiah. Hah? Umat Nabi Muhammad mengerja maksiat betilanjang, ia tuh diberi oleh Allah Ta'ala tetap pakaian. Kalau Nabi Adam mengerja gawian yang salah Nabi Adam, padahal Nabi Adam membuat kesalahan itu pakai baju itu, ia tuh diberi oleh Allah Ta'ala hilang bajunya itu tuh, jadi telanjang jadinya. Nah, ini suatu kemuliaan untuk umatnya Nabi Muhammad. Dan lagi kata Nabi Adam, begitu aku berbuat maksiat atau berbuat salah, langsung dipisahkan dengan istriku. Sedangkan umat Nabi Muhammad juga berbuat maksiat, tetapi tidak dipisahkan dari istri mereka. Ayo pian, Nabi Adam tuh berbuat salah pas waktu di dalam surga, dilarang oleh Allah memakan buah khuldi. Ujar Allah, hai Adam, bahwasanya jangan engkau makan buah ini nih, jangan dimakan. Jangankan dimakan, mendekati pohonnya aja jangan. Sekalinya napa? Pas tagawi, pas temakan. Gara-gara napa toh? Gara-gara bini toh si Hawa. Tahu lah kisahnya lah, memakan buah khuldi toh. Tahu aja kalau nih. Padahal dilarang sudah tuh jangan memaraki pohonnya nih tuh, tapi ngaran bini, pian bini nih gara-gara bini tuh. Makanya bila inya laki tunduk anu bini habis samda. Lelakian naik. Jangan hakon nih, lelakian nih jangan hakon dikasak oleh bini di bawah ketiak. Itu bahasa nganunya tuh. Kalau bahasa kitanya jangan sampai lalakian ini tunduk anu bini. Napa ujar bini ini naiki nyiur padahal garing, padahal nang menjadi raja itu laki, nang jadi pemimpin laki, ini bini jadi pemimpin. Ini gawat benar jadinya tah.
Ayo. Nabi Adam nih kenapa matinya berbuat salah? Gara-gara bini eta. Anak marasai buah khuldi. Asa memberi kapingin buahnya tuh memberi kapingin, asa hendak marasai pada dilarang oleh Allah. Nabi Adam tuh asalnya kada hakun kada tapi ngaran bini marayo. Ngaran sayang anu bini napa ujar bini? Hakun mamaraki, hakun mamakan. Ayo. Iba diambil oleh Nabi Adam buahnya, dikuyak oleh Nabi Adam, sakalinya diunjuk anu nang bini. Nah, buahnya anak marasai dimakan oleh nang bini. Sakalinya ujar Allah Ta'ala, hai malaikat, ya tuh Hawa tuh memakan buah khuldi tuh, jangan sampai masuk ke dalam parut. Ayo turun malaikat, sakalinya dimakan oleh bini Adam tadi teh buah khuldi, tak masuk sudah ke dalam muntung. Iba masuk ke dalam muntung, pas tak mana sudah tak sini inget gulu sudah. Ujar Allah Ta'ala, Jibril ayo cepat jangan sampai itu nah buah khuldi masuk ke dalam parut. Sakalinya sudah turun ke bawah, ujar Allah Ta'ala, Jibril jangan sampai itu nah masuk ke dalam parut. Ujar Jibril kayak apa caranya nih supaya buah khuldi itu jangan sampai masuk ke dalam parut. Sakalinya sudah turun pada gulu, ampak kadada. Sakalinya buah khuldi itu sudah masuk ke dalam muntung tuh pindah balah dimakan, pindah tak bagi dua. Sakalinya menurun ampak kadada sudah masuk sudah. Ujar Allah Ta'ala, Jibril awas manak masuk sudah ke dalam parut. Dikacak oleh Jibril. Di mana pas turunnya sebelah kanan. Dikacak oleh Jibril, dikacak. Pas tak kena. Pas nang di subelahnya pulang pindah menurun ujar Allah Ta'ala, Jibril hendak tak masuk ke dalam parut sudah, jangan sampai masuk. Dikacak oleh Jibril pulang lawan tangan subelah, anak menurun, dikacak sebelah kiri pulang pas di dada. Iyan timbul 2 biji itu tuh sejarah kisah nang 2 biji itu tuh tagana kan jangan himung Jibril bedahulu. Nah, kacakan Jibril tuh tagana pian. Iya nang pas nang iya tagana iya nang jadi napa nih tuh. Nah, itu tuh kisahnya nih tuh. Ada Nabi Adam juga imbah makan ujar Allah Ta'ala, Jibril lihat ini lihat masuk sudah buah khuldi masuk ke dalam muntung. Jangan sampai masuk ke dalam parut. Imbah dimakan pas di rakungan. Ujar Jibril kayak apa nih supaya jangan masuk ke dalam parut. Dikacak oleh Jibril, pak dikacak di gulu, iya nang tagana. Iya nang napa ngarannya nih nang sini nih. Napa ngarannya? Nih. Takok napa? Napa ngarannya nih tetap? Ya leh nih nang ya yang lalakian tanda lalakian di sini nih. Nih sini. Ini tiha. Hantu kacakan Jibril juga nih tetap. Ayo. Nah, ini Nabi Adam. Ujar Nabi Adam bahwasanya kalau inya aku manggawi maksiat, manggawi nang salah terhadap kepada Allah itu dipisah oleh Allah. Sedangkan umat Nabi Muhammad manggawi kesalahan atau manggawi maksiat kada dipisah lawan nang bini. Berapa puluh tahun Nabi Adam terpisah lawan bini. Menyaurangan hidup di dalam dunia. Menyaurangan juuk saurangan. Kada kenyamanan orang terpisah lawan bini. Dan yang keempat lagi, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi kepada umat Nabi Muhammad yaitu suatu kemuliaan. Ini kata Nabi Adam, tadinya aku di dalam surga, setelah berbuat maksiat atau berbuat salah kepada Allah langsung dikeluarkan dari surga. Sedangkan umat Muhammad berbuat maksiat di luar surga, tapi justru kemudian dimasukkan ke sana yaitu ke dalam surga apabila mau bertobat. Pian. Nabi Adam dikeluarkan dari surga karena berbuat salah. Iya nama makan itu toh. Keluar. Ayo.
berbuat salah di dalam surga dikeluarkan. Sedangkan umat Nabi Muhammad berbuat salah di dalam dunia dimasukkan di dalam surga asalkan inya mau bertobat kepada Allah. Ini keistimewaannya oleh. Mudah-mudahan ini masuk ke dalam surga ya kalau bertaan dah. Wa khaslatani la syai'a akhbatsu minhuma asyirku billah wa darru bil muslimin. Ada dua perkara yang paling jahat. Ini dua perkara yang paling kada baik gawian. Ini gawian yang paling jahat ada dua macam. Yang pertama yaitu mempersekutukan Allah dipersekutuakan itu tuh. Diulah dua Allah. Ada orang esa aja kalau ini dua semacam. Dan yang kedua lagi yang paling jahat gawian yaitu membahayakan orang-orang muslim. Orang-orang muslim dibahayakan. Orang muslim disakiti. Orang muslim dizalimi. Ini yang paling jahat gawian ini nih. Membahayakan orang muslim tuh. Itu bermacam-macam. Ada kalanya membahayakan badannya. Macam-macam badan orang tuh disakiti. Ada kala membahayakan orang muslim itu dengan hartanya. Habis hartanya diambil, bahaya juga nih toh. Ayo. Khaslatani la syai'a afdalu minhumal al-imanu billah wan naf'u lil muslimin. Ada dua perkara yang paling utama tiada ada tandingannya. Ini ada dua macam yang paling bagus. Kada ada tandingannya. Pokoknya kada ada tandingannya, Bang. Bagus benar ini. Yang pertama al-imanu billah yaitu beriman kepada Allah. Dan yang kedua wa naf'u lil muslimin, memberikan manfaat untuk orang muslim. Nah, ini gawian yang paling bagus yaitu beriman kepada Allah dan memberi manfaat kepada orang muslim. Memberikan manfaat kepada orang muslim ini dapat dilakukan melalui perkataan, bisa juga perkataan yang kayak apa? Yang baik-baik tuh. Dinasihati, menasihati diurang, bagus tuh. Itu gawian yang paling baik. Kada dengan melalui perkataan lawan pangkat, beri orang pangkat, beri orang jabatan. Di kampung nganggur kada gawian, seorang pemanya jadi camat kah? Atau jadi jadi pembakal kah? Ulah inya jadi jadi pengirak kah napakah di situ. Wah. Ini membahagiakan orang muslim nih. Memberi manfaat nih tuh. Atau juga memberi manfaat terhadap orang lain melalui harta, memberi diurang, menyumbang apa aja, sagan masjid sumbang, amunnya ada lebihan itu ta, amunnya belang pas-pasan memberi anak sekolah, umpamanya menyangui anak sekolah sudah beres, memberi duit bini sudah beres. Nang buah nang pakakas dapur sudah beres. Ada sisanya umpamanya 500.000. Nah, ayo hasito hendak. Ini kada sagan anak sango sekolah. Kada ada disumbangakan. Duitnya disumbangakan padahal sagan anak sekolah atau kada jadi anak besanguan. Bini umpamanya hendak duit nih, anak ke pasar ada nah hendak ditukar. Sakalinya pada sagan jatah bini soalnya disumbangkan ke lain. Oma kasihan bini, kasihan anak nih teteh. Jadi pilihnya anak menyumbangku birisakan dulu nang di rumah habis sudah. Nah, ayo hasil itu lagi. Anak 5 juta lagi bagus saja nih teteh. Nang kewajiban dahulu. Nah, ini orang nang menggunakan
hartanya yaitu untuk memberikan manfaat sagen apa? Sagen orang muslim. Masjid-masjid itu sagen orang muslim kalau sembahyangan. Kasihan juga umpamanya bocor rumah pas waktu hujan sembahyang pas titik di kepala imam mah pulang. Nah pak ujar imam nih aku besah ada nang lain di belakang kada angka ini aku ampiharannya jadi imam kayaknya nih kadinak lagi aku jadi imam ya pas kada hakon lagi jadi imam gara-gara apa? Gara-gara bocor di atas dah. Bagus nih menyumbang-nyumbang sagan masjid, bagus sagan langgar nih tata atau sagan majlis-majlis taklim. Nah, itu bagus benar nih tata. Man asbaha la yanwi azul ulma ala ahadin ghufira lahu ma jana wa man asbaha yanwi nusratal mazlum wa qada'a hajatil muslim kanat lahu ka ajri hajjatin mabrurah. Barang siapa yang berpagi-pagi hari dengan tidak berniat menganiaya kepada orang lain, maka diampuni oleh Allah Ta'ala dosanya yang diperbuatnya. Wan pian besubuh-subuh tuh niatnya di dalam hati kada hendak menzalimi orang lain. Ini subuh nih kadeda kalau niat hendak menyakiti orang lain kadeda kalau niat tah hendak menghurupi orang sandal nang di luar tah. Oh ini aku udah bedulu kan turun nah mencari nang tetap puga sandal nih. Man. Ini orang nang subuh lalu niatnya kada ada di dalam hati hendak menzalimi orang lain, maka dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Pian. Niat saja tuh kada ada niat hendak menzalim di orang subuh tuh. Dosanya tuh diampuni oleh Allah. Dan barang siapa berpagi-pagi hari dengan berniat menolong orang yang dianiaya dan melayani keperluan orang muslim, maka pahalanya seperti pahala haji yang mabrur. Ayo pian. Ini bagus nih. Bersubuh-subuh tuh berniat menolongi orang lain. Subuh nih, ini subuh nih. Ayo pian berniat anak menolongi orang lain nih tata. Napa pahalanya diberi oleh Allah Ta'ala? Pahalanya sama lawan orang mengerja haji nang mabrur. Ayo pian. Pahalanya aja pang sama, tapi gawiannya lain. Gawiannya menolongi di orang lawan mengerjakan ibadah haji lain kalau tuh gawiannya, tapi pahalanya sama diberi nang kayak itu. Kan kada lepah mencari pahala sama orang berhaji. Wah ini pian pak, awang kada nang 57 juta kah berhaji? Ayo tujuan berapa pulang nganunya apa ngerasa turun nganunya pulang berapa puluh tahun, 30 tahun kah? Salawi tahun kah? Pian. Ini pahalanya nang kayak orang melaksanakan ibadah haji diberi oleh Allah Ta'ala. Bersubuh-subuh tuh niatnya menolongi orang lain. Amun iya anu tuh nang patugas napa nih tuh menolongi orang dah patugas napa nang dah. Bila ada orang nak keluar dijaga. Nah tuh hari-hari sidin menolongi orang dah. Banyak benar pahala lah tah. Bah, mungkin ini aku hendak mengganti akan non aja. Bah, kayak apa petugas ganti aja. Hendak pahala nang kayak itu juga aja. Ayo pian. Menjaga akan jalan, ayo orang nak keluar dijaga akan tuh menolongi kada bersubuh-subuh kalau tuh. Ada nang sebelum adzan ada motor masuk nah. Dengan wakan nah. Ayo pian. 2 kali tuh gawian tuh sebelum adzan subuh tuh lawan pulang supas keluaran ini nah 2 kali gawian tuh 2 kali kayak mengerjakan ibadah haji itu iya kayaknya di akhirat bingung kayaknya kenapa pahalaku genal nang kayak ini padahal aku ujar sini gawian gua asa kada madai pahala nang kayak ini rupanya di dalam dunia bersubuh-subuh menolongi orang lain. Ayo pian bersubuh-subuh berada banyak umat Nabi Muhammad tuh di akhirat bingung dengan pahala tuh banyak tuh. Pada gawiannya
Pokoknya gawiannya pindah halus saja, tapi rahmatnya ganal, pahalanya ganal. Tadi gawiannya pindah halus saja. Makanya pian gawian nang pindah halus nih jangan tapi diperenteng, barangkali nih itu tuh nang menyamani kena di akhirat. Kan? Besubuh-subuh juga menolongi orang lain itu tuh macam-macam aja gawian itu. Jam berapa sudah nih? Kita ada salandu lendong itu tuh. Lagi kampi sebuting lagi nah. Man dakhalal qabra bila zadin faka'annama rakibal bahra bila safinah. Barang siapa yang masuk ke kubur tanpa membawa bekal, maka seolah-olah dia menyeberangi lautan tanpa kapal. Pian. Bila orang tuh masuk ke alam kubur kada ada sango, artinya orang ini masuk ke liang kubur selamanya hidup di dalam dunia kada berisi amal, kada ada sango nih tuh. Nah ini laksana orang menyeberangi lautan kada pakai kapal. Ayo pian, kawalah menyeberangi lautan amun kada pakai kapal. Amun secara adat, secara kebiasaan banyak yang tinggal lembang. Sama aja orang masuk kubur tuh, amun inya kada tanpa amal kayak apa di alam kubur. Nang pertama kubur gelap, saurangan pulang. Saurangan kah berdua kah? Saurangan. Tapi bujur saurangan rami pada orang bersepuluh. Kenapa? Karena ada amal. Karena nang menemani di alam kubur yaitu amal. Amal nang baik. Karena amal tuh ada dua. Gawian tuh ada dua. Nang pertama gawian nang baik, nang kedua gawian nang kada baik. Nang amal baik ini nih nang menolongi kita di alam kubur. Dilihat pindah manyaurangan aja kalau di alam kubur. Dilihat nang pindah gelap kalau alam kubur. Tapi inya di dalam dunia katuju beemal dasar tarang, dasar kada kasunyian itu tuh amal nang mengawani. Ayo, kok gampang-gampang amal ini nih. Karena amal tuh kena datang kena imba dimasukkan orang ke liang kubur. Masuk sudah ke liang kubur. Jadi sebelum malaikat nang dua orang itu tuh, sebelum malaikat datang menanya itu datang amal berdahulu. Datang amal tuh. Sebelum dua malaikat datang tuh, datang amal berdahulu. Iya nama nakune itu nang si mayit dalam kubur tuh. Siapa ikam? Uja si mayit nih. Aku gawe nikam nang di dalam dunia. Ayo. Aku gawian ikam nang di dalam dunia. Gawian apa? Gawian ibadah hikam. Ibadah apa? Ibadah sembahyang. Datang pulang saikong pulang. Ditakuni oleh si mayit pulang. Siapa ikam? Aku amal gawian ikam nang hidup di dalam dunia. Amal apa? Amal orang nang berpuasa di bulan Ramadan. Terus datang pulang amal nang lain pulang. Ini nang bagus-bagus saja. Iya timbul kada sunyi di alam kubur tuh ada kawan nang mengawani siapa amal nang selama kita hidup di dalam dunia tuh nih tuh mengawani kita. Iya nang kada merasa kesunyian tuh. Iya datang malaikat merasa kada takutan tuh. Kenapa? Karena ada bakawan, ada kawan kiri kanan muka belakang. Jadi kada merasa takutan malaikat datang. Ini orang nang gawian nang bagus. Ada juga gawian nang kada baik datang. Imbah jasad masuk ke alam kubur datang amal nang kada baik. Siapa ikam? Ujar si mayit di alam kubur. Aku gawian ikam hidup di dalam dunia. Gawian apa? Gawian ikam katuju ma ambil ampun orang. Iya nang berupa nang sangar rupa nih tuh. Datang pulang nang seikong ditakuni oleh si mayit. Siapa ikam? Aku amal gawian ikam hidup di dalam dunia. Gawian apa?
di dalam dunia ikam bezina. Nah, berbentuk nang pide sangar lagi nih tuh. Macam-macam datang amal gawe nang kada baik. Takutan tuh sudah tuh di alam kubur tuh takutan. Belum lagi 2 malaikat datang sudah takutan. Datang malaikat nang hendak menakuni, maginnya bertambah takutan. Cakanya kau buka tuh sudah tuh. Tapi kada kau lagi. Man. Ayo. Nah, jadi sebelum kita masuk ke alam kubur, kalau tidak membawa bekal, maka seolah-olah ia menyeberangi lautan tidak tanpa kapal. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi keberkahan kepada kita. Mudah-mudahan dosa kita diampuni oleh Allah, dosa 2 ibu bapak kita, dosa anak-anak kita, dosa bini-bini kita, dosa orang yang sayang kepada kita, dan dosa guru-guru kita, dan dosa laki-laki kita. Mudah-mudahan di akhir hayat kita mudah mengucap kalimah la ilaha illallah, mati dalam keadaan beriman bi ghairi hisab. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wad dunya wal akhirah minal adzabi wal qabri. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima.